Ruáingga ólore gail diteó no báfe, gorom sórot hotá hoiteó no báfe. Assalamu alaikum, añár adoijja báiyain ókkol, bóinain ókkol, onorá keén asón? Añár nam óilde Muhammod Abdus Sattar. Añí ekzon Bangladecór nagorik. Añí Ruáingga kempot sakiri gorídde aziya 8 bosór óiye. Yíanolla bóli añí onoráre Ruáingga babot ekkán ziníc cíyar goittó sai. Añárar decóitta boóut zon asé, zará Ruáingga ólore gail diteó no báfe, gorom sórot hotá hoiteó no báfe. Ekkán sóiyi hotá ki zanon né bái? Tuñí Ruáingga ólore gail do, gorom gorí hotá hoó, kintu ítara tuáñre yíanor zuab no dibó. Kiyólla zanon né? Ítara bicí ziníc sobor gorí aiccé. Ar ítara bicí zulúm cíkar óiyore aiccé. Ítara yíano zane, ítara tuáñrar decór moidde asró loiyé de yían. Ítara tuáñrar górot tákiyore honótto tuáñrare beizzoti no goríbo. Ebar añár hotá fúnon. Añí Ruáingga bútore eén eén manúic ókkol dekkí, cót cót, házar házar goru sóol félai, attiyo sózon félai, aziya ítara kempor moidde kúb fúço zagar moidde zindigi gorédde. Tuñí zaráre gail dór, hotá hoitó no báfor, ítara tuáñrattú boro boóut boro boro manúic, aziya kempot aiyóre ítara fúço zagar moidde 10-12 zon goríyore ítara bosobas gorédde. Tuáñttú zodi biccác no lage, ekdin Ruáingga kempot aiyóre ekdin gúriyóre soó. Uggúa gura gura fuain dóddo Inglícor moidde zará bidecóttu forenar ól aiyé, ítarar loiyóre onor ei kotofokoton añára ziyán hoói, mane ekzonor monor báb arekzone fokac ziyán gorí, yían oboicco ítara fokac gorí fare Inglícor moidde. Arekkán ziníc óiye de, Ruáingga zará maa bóin ókkol asé, ítara zerohóm mane dórmor fóti antorikota, kintu añárar Bangladecór moidde ziníc yían no dekí. Uggúa 12 bosór, 11 bosór maiyafuain góttu baáir noó ítara. Zotodin foijjonto mane ítarar sáiddo táke, etodin foijjonto maiyafuain góttu baáir óito no de. Ítara fordar sát fordar bútore raké, eén eén añára femili dekí. Bangladecí maincé mone goré de Ruáingga ólor mane solafira, kerektar háraf noó, honódinor sombob noó yían. Yían añára dekír, aziya 8 bosór dóri dekír de, oboicco ítarar bútore forda hoó de yían, ítarattú 100%, 100% yían asé. Ar Bangladecór moidde Islamik kalsaror bútore asé, kintu kompiyar goillé buzá za mane añára Bangladecí loi Ruáingga ólor loi házaro difarens asé. Yíanolla añí ítarar bicí bicí cúkuriya zanai. Arekkán Ruáinggar babot hotá hoitó saidde yían óiye de, Ruáingga bútore eén eén fuain ókkol asé zará kontent kiriyetor. Becá bicí cúndor cúndor vidiyo ókkol ítara banai fare. Cort filim foijjonto tará banai. Ziín dekíyore añí nize cánti fai. Ítarar ín dekíyore añí nizeó boro bolok vidiyo bana cíkir. Ó Ruáingga báiyain ókkol, ar vidiyo banadde báiyain ókkol, onoráre becá bicí cúkuriya zanai. Onorá solai loi zon. Añí así onorár fúañti. Etokkón foijjonto añí za hoiyí, onorá zodi biccác no zon, ekbar Ruáingga kempor moidde gúriyore aiyón, tohón onorá buzí faribán. Ó Ruáingga báiyain ókkol, añár vidiyo keén laiggé, onorá ekkána gorí komen boksot zanaiban. Zodi bála lage onoráttu cíyar goríban, zaáte añí forborti Ruáingga ólor pozitif said ókkol tulí dóri fari. Assalamu alaikum.